Langjithing rong apam kedam atovar langbung langplet cheplangdet. MAC Pawan Kumar Rai amang kaheman chunchedet. Karbi Anglong arlo atok anu ko-ansi development kelelo. Non malom ahin ahin BJP rat chari asong atum amethang ale apharman atok anu damsi development, development pu alamthe rat aphan thandamlo. Lapen kedamtang There niphai 22 arni pusitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang damplutsi rong apam along mass joining amei pusitame dengponlo. Lapen alangli rong apam arat aphan pusitame tovar pen kedanglok penang an development alamthe thantekanglo. Mathadam sinang lakha throksi Kopili MAC constituency arlosi labangso arong dolo lapen Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai amang kaheman mate aning aklong along kedover atovar non Pawan Kumar MAC kekhitang ningkan sirkep nangplengtanglo. Bonta labangso atovar aphan amang kaheman ke election kapathu ahutsi amang dochot titi ason mandet. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang pusitame langthat pen sotro kedam atovar ke election campaign ahutsi aning dochot titi ma puta mathadam meme pusi Langjithing lapen rong apam arat pen pherangke athengno nangpachinidun. Netum Langjithing arat ke kedukdet keboidet pinaklo. Han theng kachojor pen pensi kereng pinak, lasi tovar abang ke nang kenangsot. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang non MLA election nanglele aphrang rong apam lapen Langjithing arat aphan isonbak asai amo nangchebibe pulote MLA election abang ke nangcherapdun thekthedetpo puta pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Amreng pen Babu Ronghang report, North East Pei News. Acha, nangli anat rong sor ne? Neli Amreng Parai sor. Amreng Parai sor. Mane pu bere suni pu mat gari pon-eden mat. Ke sidam rong pu. Oh. Inte la inghan ke? Inghan ke lapulo, kaita lapu dambomlo. Amatsi neli bang ha parai dam pulo, amat ha parai ongjur onglo, amatsi pu parai gari chevandetlo. Pu parai ta pu thak amat pini ke aber suni pu sonsi dalo jo, gari hino dak mat. Na ane pali? Kheroni an pu. Kheroni an pali di. Itame atovar abang avedetlo. Tovar avedetlo, amat gari ta hino re amat asoteng selo amat gari pon pulo amat pini hem chiru yo pulo. Oh. Nangli keng ke, inghan ke son. Pulo. Ba. Senior ithom ta pulo. Senior. Ke theklong ke chula meeting aphrang ne pine gari humni ne pine hut, inglong hut, longni hut pilo. Lasi me-o tin kok kom. La gari humni la rabit thok te me-opo Karbi Anglong re, la-an ta tovar ke bilo si chitin Tuliram Ronghang abang e. Ta alangli pulo meeting along tin ta chipindak dak mati ke, theklong ho ro ke. Ne CM ke chuperi Karbi Anglong kachingthurpiklo pu ma. Pini ani ke ne ateng ta kachingthur abang theklong la. La BJP sorkar. Labang ke jongsi pibom lang pulote lake rong atum kilu nai atumlo. Ne masa labang ke. Amat pipelo nangli dat pipelo de. Kipi mati. Neliphan ke aposter nangpidang ne lapen theklong ta neli ke BJP aposter ke neli kangsegi abang lo kipi aphi alam lo neli. Nangpidang ne. La poster ing pa. Ela inghan arnu ko ma? Inghan yo. Gari ke so po jo lang khadon tu. Karbi Anglong development hai. Oh, CM hai. To em koson po ha la. Ne MLA ne kopine mane MAC ne pine pu. Karbi Anglong ke chingthur ongsi tovar ta osomar rin develop ni bonai din ta develop alam abang. Ko ala hok lo. Paklang tha. Lake kaningje tap abisi thu onglo lake. Nangsi thek yo te. Kedua theklong holo Karbi Anglong ra theklonglo kan jo. Di son ke yo. Laso lo kachingthur tovar mala. Halo Karbi Anglong keplang lo mala. Adon tin hemsu along le dopik lang. Tovar ta meme ha parai ra pok tha, parai ra pok tha, Karbi Anglong ke luhan kachijor tu koson lo kedam pok ke. Oh, kedam masi ta the. Lasi lake CM atum ke lake CM Tuliram Ronghang kaningje ke lake lam tap chadilo lapen monit aphan kachongthui lapen monit aphan kethan tap lapen rat aphan pachubak. Lake neli kedam lake. Lasi nangli puthe po ke de. Puthe po rat aphan kachap kalipin pusi ketang po lake alangli sadai lo lake. Labang ke alangli kalipin si kisimi tang tap mati, akam pachun pin si simi ketang tap mati. Amatsi labangso simi ketang abang ke monit atum abang ke puthek detlo lasi arnam abang ke alar hung rong lo kante, lasi hem kachok lo ke. Ahok lo. Mane kiling arnam si ahem ekai lake. Mane nangli puji abang la kiling arnam chidinlo pulo bo. Lapulo ante ahem ekai kai chok ke. Methang si kai mati rat le kai pidi lake, methang si kai. Kalang, kalang. Oh. Lapen neli pudam abang ke. Kiling methang si kai lake. Kiling arnam chidinlo di. Oh. Alangliphan ne. Oh. Pen monit aphan kachongthui, monit aphan kachubai, pachubai. Lo, support lo. Lasi arnam ke aning chilo abang ke. Choro.